Ũla ũkwenda ũtethyo witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwana Tengo aĩtye atĩ, yeah, Masina sana ndethesye nĩndwaanĩte vandũ va ĩlungu ya myaka 15. Ũsio watata. Nakasya, mwana ndisi kana ngawita. Ũsio muna. Chama mwikalo ni wa Chama mwikalo ni wa friend. Already nĩmbikĩtie vau. Oh, nũvĩtũkĩte? Nĩmbikĩtie. We? So far. So far. Nĩ towards 16. We, sano. Kana nyie ndiasovite 15 ya. Na ve wĩa. Ve wĩa mwingĩ. Ve wĩa. Ũtũe. Ai, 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 ai. By the way, ntama, ala methukĩĩsye kĩndũ kĩmwe. Ĩla ũkakomanĩa mũndũ wĩthĩa ena mũka wake. Heshimu huyo mtu. Sano, it is not easy. Kwĩkalania. Mena tũmyaka katika mũtwaano. Nyo andũ eka na myaka. Mayũkĩlanĩlwa vamwe mo. Azini makaumalũka nyũmba ĩmwe. Yeah. Na makesosyoka nyũmba ĩmwe. Yeah. Na wa kelĩ the same, wa katatũ kyumwa kĩthela, mwei wĩthela, mwaka wĩthela. Yeah. My friend, yeah, umĩsye andũ asu ngovia. Thank you. Sana kwĩkalanya kwĩ laisi. Tina. Ena tina. Kuluma, kuluma. Kwĩkalanya kwĩ kyaũ? Nũndũ mũndũ ũsu mũisyanĩw'e. Mũisyanĩw'e, mwonanie na mayo 32, kĩla mũndũ make make, kĩla mũndũ ena tabia syake tofauti. Ũmwe umĩte na kunya Ururu, ũmwe umĩte Kitui. Ũmwe umĩte Makueni, Kambu, kũndũ kũmũ. Ũmwe umĩte vaa Kĩtĩsĩ kana Ũmbwaku. Wote. It is not easy. My friend, nyie numĩsya ngovia andũ ala kwanza mena myaka. Nona yu asyai maitũ kyaũ. Yeah, yeah. Ala mena myaka 40, 50 katika mĩtwaano. Ah, nĩnengete andũ asu ndaĩa mũno sana. Lakini nĩ ũsĩ kyaũ? Yu ĩ generation nĩ yĩtwa Generation Z. Generation nĩ yitũ kwĩkalya mũtwaano nũndũ wa matavila. Ti tavia yu. Nĩ matavila. Nĩ matavila. Nĩ ũnakwĩa atĩ sana. Yani, ĩla ũkakomania na mũndũ wĩ family tu. Yeah. Mumĩsye ngovia. Exactly. So, easya, maminĩte myaka 15, eh? Yeah. Nakasya mena syana itatũ. Na syonthe syĩ sukulu. Ita sitano. Yes. Kĩveti kyake nĩ mwalimũ. Na kĩthũkũma mũsyĩ, ningĩ tukũ ũtwaĩte ningĩ. Yeah. Na easya, we nake athũkũmaa vaasa, lakini nĩwĩnũkaa kĩla weekend. So, easya, methĩĩtwe maivĩtũkana mavinda kwa mavinda, nũndũ nĩwamanyie kana kĩveti kyake nĩkyamũie kũtanĩthasya mwalimũ mũnene wa sukulu ũla ũsomethasya. Are we together up to that point? We? Are we? The principal. Yes. Nĩmatumie ndũũ na mũka. Kũmũtanĩthya, yes. You underline, unaelewa na unavuta heri, tunasonga mbele. Ui, so sad, eh? Easya ndatĩte ũmũneenea na nĩwaemie. Nĩna mbaka evidence ya kana nĩw'o nĩwĩthĩte aimũtanĩthya, kwoou ti ndeto sya kwĩw'a Masĩ na Stano. Easya nũnesie kũelesya asyai make, nĩ asyai ma mũndũ mũka yu, ĩũlũ wa mũtuo wake, one kana no amethukĩĩsye nũndũ wendi wake nĩmekale maisha maseo maye syana syoo, lakini kĩla ũnethĩie yu ayĩnũka weekend, ti ĩtina wa ũkũnĩa asyai akamaelesya. Easya anethĩie nyũmba nzei, akuie kĩla kĩndũ kyonthe athi kwoo. Yu aumaa kwoo athi wĩanĩ. Jamaa ĩĩ easya wendi wao nĩmasyokeanĩe maye syana vamwe, na kasya kwa yu kĩla ũkwenda nĩ ũtethyo witũ mwana Chengo na wana Kĩtindo. Masi. Jamaa nũnendie kwa athoni, tio? Anekie makũnĩa simũ amaelesya mũtuo wa mũka, na aimaelesya, na namaeleasya aimũingĩanĩsya, anamaeleasya nũndũ maanena makanena makanena, lakini wethĩa ndeũvĩndũka. Tisho yakwa ti Yesu. Nũnamaelesye mĩtuo ya mwĩĩtu woo. Yes. Mĩtuo ya mwĩĩtu woo. Ĩ, ya mwĩĩtu woo. Ti mwĩĩtu woo. Ayona nĩ mamwĩw'ĩthye. Yes. Na asi kwonany'a maineenena na mwĩĩtu woo ĩũlũ wa mĩtuo ĩno. Wona ayova mĩio atwae kwoo na ayĩtĩkĩlwa na asyai. Ve ũndũ message ĩnavikiswe nĩ asyai kũla kwĩ mwĩĩtu. How now? Nĩwĩsĩ Stano ĩ. Understand me like this, eh? Mũndũ ũme onye nĩngũmwelewa. Nũndũ Stano ketha nĩwe suo ũndwaĩte no yĩw'o nĩndanĩthasya CEO wa company ĩla nĩthũkũmaa. Yeah. Na wĩneenea, wĩneenea. Nũndũ wendi waku ti tũtaanĩsye. Nũndũ ĩ myaka nĩ mingĩ. Nũndũ myaka nĩ mingĩ. Na andũ aa mena myaka 15. Na vena syana. Mena paa 40s. Yes, na vena syana. Na kũtwaa nenge at 40s nĩ asara. Yes. Very big hasara, by the way. Yes. So, nenda welewe this way. Jamaa yeye yĩtavya asyai ma mwĩĩtu. Wendi wake ti kũtaanĩsya. Nũndũ ketha ekũtaanĩsya ethĩa amũtie tene. Easya nũnatatĩte ũndũ ũtonya kũmũkany'a, Lakini vavika vandũ vaemela. Na ethĩa tondũ kĩveti kĩĩ kyakwa kĩikwĩw'a, huenda nganena na inya, akamũneeny'a, okay, atonya kwĩthukĩĩsya. Oh, okay. Na ũũ inya nũnaneenie na mwĩĩtu wake? Yu thĩna ũnalikĩle vo. Yu veonekana ĩla ĩjamaa yĩnaelesye inya mwĩĩtu. Yu veonekana ũndũ message ĩnapasiwe. No ĩsĩ mũsyai ũla mwĩsano. Suo ngakwĩa, atwasi suo yu aũke inyakwa Mercy nĩumaala nza. There is a way onaku ta mũsyai waĩlĩte ũvikya that information. Ũkavithavitha kana ũketha wĩngũlya ĩ, mwĩkalanganga ata wĩthĩa. Lakini ti ũmbendee direct ũmbĩe wĩw'e nĩndwaw'a kana nĩendaa na ngania. Mercy, no wakũlw'e nĩ mũsyai waku ĩ, nĩ inyaku, ati ũkamwĩa, "Sisi, mami, nĩwĩsĩ nyie nĩw'a mũtwaano wĩkalile," ũkakũlya, na ũkĩte kwoo. Pati kwakwa. Yu mũsyĩ ũla tough aĩte. Wendee na ũmanya kwaku. Yu ngewa ya kwentertain nonsense ii sya ũkenge, ĩĩ, that is pure nonsense. Na number two, kwa mũsyai mũĩ. Yeah. Kwa mũsyai mũĩ ve nzĩa ĩla waĩlĩte. Yani mũsyai, nĩwĩsĩ mũsyai aĩlĩte kwonekana aikĩtũngĩĩa family. Ti kũmyumania nza. Mercy, eka nĩwete kĩndũ kĩmwe. Kũve ũndũ ũnaĩlĩte ũneenea mwĩĩtu. Wona mwĩĩtu wona aĩlatya mĩio. Ve kĩla ũnataviwe kĩthũku nĩ inya. Inya vau. Yani, sana suo yu ũkathi ũke inyakwa Mercy eka one, two, three. Ve ũndũ onake mũsyai ũkaka ngũlya, ndiasa wakwatie yĩkũtũsw'a. Na yu, nake yu ekwalau nĩkĩ ũke kwĩkala nake? Kwa kũvĩtya ngũkwĩa ĩ. There is a way ũtonya ũneenea mũndũ. Ũkethĩa ona ndanauma kũũya kwake. Tiwe ngwasya ati, no, argument yakwa ati, inya kweka ũkũlya, ũka kwĩkala kwoo, na yani, ũka kwĩkala nao. Discourage. Yes, kuma kwaku kũka vaa kwake. Because you are looking for a family. Nĩ jamaa Again, nĩ matavi kĩndũ kĩmwe. No kwĩw'a vaa twambĩte tũthekete sijui nini, no kwĩtha tũinena na SMS. Ĩĩ, vate azeo. Asi. Lakini twĩnũka ovu at the end of the day. Twĩnũka ovu. So, na yu kĩndũ kĩngĩ mwana ũtana ũtavye, we nake e asyai. Tanaweta kana ndatũvĩa vau part ĩsu yake ya Yeah, asyai. Nĩ kenda yu ĩsinde nake. Easya nĩwe mwene wĩthĩte aitatana kũneena vamwe nake. Na avika vandũ ethĩa ndekwona aisenzya. Na ethĩa no kũvikĩa atambĩw'a. Lakini nganena na inya wake akeka ata? Akamwĩthukĩĩsya. Itio nethĩie kakũnĩe kyaũ? Inya mwĩĩtu simũ. Nĩsĩ, nyie nasya ati, wa involve parties ingĩ katika mũtwaano. Mũtwaano ũsu nĩwambĩĩa kũlika advices ingĩ. No, sana vandũ valikaa ũkasya kama mbaya mbaya. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Si we wĩthĩa wĩsĩ mũka nũkwona teni principle. Na we wĩ Mombasa nĩkw'o ũthũkũmaa ũkaa kĩla weekend. Lakini Monday, Tuesday, Friday, what? Mũka wende na kwenda teni principle. Na nĩwamũnenzi wetha ndekwĩw'a. Kĩla yu tũma ũta involve the third party nĩ kyaũ? Na ningĩ, no, nye yu, ona, this is a serious one, eh? Kĩ nĩ serious, yes, nũndũ isu watu sana nũndũ mana wĩ nyũmba kana wĩ vaa wĩanĩ, na wĩsĩ vana kĩveti kyaku oyu vĩ vala kĩthũkũmaa. Ĩĩ. Pe ũla ũmwenda teni avu, ona ko kwata mũo wĩ va, ĩjamaa isu kote yavewie. Ona ai mũteti. Yu kwĩtha kĩla ĩvinda yũka weekend, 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 wĩsĩ, yu vaa nũkĩte kĩna already we nĩ mwĩanĩe, yani ve ũla ũmwĩkalasya. Tũlea kwĩw'a wasitano. Mercy, mwani kĩtombea nũvũngũ. No, nĩw'o. Yu, nenda wĩlikye iatũnĩ sya ijamaa yu. Ndikwenda kwĩlikya. No, ĩlikye ũkafeel. Nũndũ kĩveti kyaku ala kĩthũkũmaa ka imagine kĩenda tene nĩ CEO that company. Ngwenda kwĩlikya. Nĩkwĩa ĩlikye yu, please, for a minute. Amba ĩlikya iatũnĩ isu. Amba ĩlikye iatũnĩ isu sana. I wish imagine this, kuna shida. This man, lakini nyie nĩtũla mũtĩ ũsu ona aĩle kwĩthĩa akongiwe ngalĩ tena atembete. Sana ve mesili amwe yani. Ya, ũkĩsĩnthĩa ndwĩyĩsĩ. Wona mũndũ akũsya isu, na ndakwene. Ndakwene vaasa mũno. Yes. Yu ndavyo kana ona concentration ya mwana ũsu wĩanĩthĩa yĩvo. Pamba sini nĩtũla mũtĩ andũ elĩ. Kĩveti kĩĩ kĩtwae na inyake. Inyake nũndũ mũthoni wake nĩwokie amwe ndlikĩla. Neena na mwĩĩtu waku ĩũlũ wa mĩtuo ĩno. Na ema kũlikĩla. Na amwala ũkũka ĩngĩ kũsyoka mokekala yu pala wasyaiwe. Icio nĩsyo isu ilĩ. Mwĩĩtu eetĩkĩlwa nĩ inyake kũsyoka. Nake mwĩĩtu eetĩkĩla kũtia kwake. Asyoke kwoo. That's a big, very big issue. Pena thĩna mwingĩ, mwingĩ pyũ. Na mwĩkalany'o sana nĩo ngwasya, ĩla ũkona andũ matembeanĩtye elĩ, maumĩsye ngovia sana. Kwĩkalany'a kũi laisi. Very. Kwĩkala na kwĩla isi tano. Na nũndũ no alea kwĩkĩĩa atũnĩsye jamaa ii. Nĩsĩ no alea. Ndilika. Ithĩanĩa. No aketha nĩ Amos Muli. Akia, Amos. Amos tumekumiss. Amos, ndeitokelezea. Izilova. No akokethia. Izilova, Amos. Sano syĩndũ imwe si wo. Na syĩ ndithi. Na mũndũ ũme ũnywa nĩ mumise ngovia nũndũ wa kwĩthĩa. Kethĩa nĩ aũme ala ma kĩtai na me asira. Ethĩa okie kũvamia principal ũ. Especially asitano. Eka ngũte kwĩ Lakini ethĩte emũmĩsya. Eka namba kumĩla masi. Vai kĩndũ kĩthũku ũmanye. Kĩveti kyaku nĩkĩendaa nza na kĩendaa nau. Imagine. Ai, hapana, hapana, kĩtuma au anga mose. Yu mwana ũsu ona atembete wĩmbĩa ew'a ata ngone. Oneka ma atembete akomana no principal ĩ. Mwana ũsu ona vala ũsometha, I mean, ũthũkũma. We wona ta wĩthĩa ena mesilya meva. Mũndũ ũsu no atwa concentrate ona wĩanĩ. Heleza no kĩndũ kanini ona akayamba ũkwĩsya mana ũkethwa ndũsũanĩa. Yeah. Imagine jamaa ĩno. Na kĩndĩ kĩndũ na life and death. Aya, ũmanye ketha ĩkũtanĩsya metha matanĩsye tene. Lakini easya vaa ve syana, na no ende mũno family yake yĩkale vamwe. Ndio kitu nipapika hapa papa no ngazi ati. Nyendeza kwĩthing'ĩĩsya kwĩkala na kĩveti kya mũtu ũsu nũndũ wa syana. Tafadhali. Yu ũũ amba ũmũmina tene na stress. Yes. Ulcers, itau syana. Yeah. Nũndũ wa mesi. High blood pressure. Nũndũ mũndũ ũsu kuma Monday to Friday esũanĩa kĩveti kĩu kya wakyo kĩva. Wĩthĩ, alafu yo na ndethe ai settled, nũndũ mpaka akũlye ĩ, nĩmeona nĩiwe vamwe, nũsya mũthemba ũsu. Ano kitu ya vileo. Imagine.